Meil on külalised. Meil on salakülalised, filmivad siin. Lähme näitan teile. Tegelikult see on kuuma peegelduskatte. See peegeldab siis nagu tulekuumust tagasi, ehk siis kolvi teisel pool on selle võrra jahedam tänu sellele katte. No Karel, hakkad meil iga päev külas käima või? Iga päev või? Ma ei tea, lõpuks siis filmi no vähemalt paar päeva. Paar päeva ma olen siin jah, et ma ei tea, tunkesid selga ei pane, aga ma olen nagu teise ameti peal. Et ma olen... Ei, siia mootori kallal sind ei lasta ka. No loodame, et mul ei olegi sinna asja ka kunagi, selles mõttes, et ma ei tahagi. Aga ei... Ma käin teen filmitööd, vaatan, kuidas te teete tööd, ma ei kontrolli midagi, ma lihtsalt, mul on enda jaoks ka materjali vaja veits. Kas ennem Düno on plaanis ka väike ring teha kuskil või? No mõte on, tegelikult ma mõtlesimegi, et äkki me nädalavahetusel paneme selle käima. No reedel me munade pühal ei jõua, äkki laupäeval. Äkki sul on aega tulla laupäev pühapäev ka. Ja ideena võib-olla, kui saaks Tabasalus või Pärnus sõita niisama sisse äkki või? Tabasalu on natukene miniatuurne vist. No jah, aga vähemalt sõita ikka saaks. Saaks sõita kuskil sisse äkki või? Sa ütled ka, et siis on parem. No vähemalt saad ja siis oli ära vahetada ja tegelikult asi pole lihtsalt sõitmises, asi on selles, et me peame natuke koormama teda. No jah, ma mõtlengi, et nagu vaadata, et seda parem saab. Rõngad sisse töötaks. Jah, rõngad sisse töötaks ja näha ka, kas tekib mingisugused häda, sest et Dünos meil ei ole enam aega, nagu sa tead seda, et kui meil selle Düno ajaga nagu failib, siis on nagu nägemist. Ei tohi failida, kõik on vaja enne ära testida. No ongi mingid baasseadud paika, saab kruttida, Altekis sa paned mingid asjad sinna ja siis ta ise õpib ja Magicud ja Altek on ju nii aju ju. Ja. Ise ta ei õpi sul mitte midagi. Et tegelikult sa pead talle ju baasandmed ütlema, mida sa tahad. Kui sa ei tea, mida sa tahad, siis ta ei õpi seal ju mitte midagi. Ja tegelikult, mida vähem ta alguses õpib, seda parem ongi. Et see õppimine ei ole selle eesmärgiga, et ta õpiks midagi, vaid pärast ka kontrolliks seda, mida me oleme sinna sisse pandud, see on nagu iga oluline. Aga alguses, kas me üldse paneme bensuga käima või kohe etaga või? Selles mõttes, et me võime selle täiesti vabalt bensiiniga käima panna ja jooksutada tadast, et etanol on selline asi, et kui segu on natuke liiga rikas, ta peseb seda silindri seina puhtaks ja sellised asjad sisse sõiduks, õli ja ütleme siis rikneb hästi kiiresti meil ja see et seda kõike vältida, panen bensiiniga käima. Väga hea, terminalist saab bensiini ja mul on seda vanad ka Infinityt välja imetada, seda tolki. Ei, seda ei pane seda. Ma ei jää seda, lubame sinna sisse panna. Kõik vanad solgid, selle jutu peal ma võin sulle öelda, et mul on tulnud rallikrossis mehed Dünosse ja hakkan autoga siis dünotama ja eelmine aasta oli üle 500 hobujõu tõmban ja vaatan 400. Auto ei käi, rikas, suitseb. Täiesti uskumatu. Tõmbasin seal mingi 10 tõmmet ära, siis ütlesin, et kuule, mulle aitab nagu, et kuradi sita ta sinna paaki toppisid. Ja siis tuli välja, et ei, mul oli eelmine aasta seal tünni põhjas natuke ja seal panin need kõik kokku ja põhimõtteliselt apnik oli ära auranud, oktaani enam ei olnud, atsetan oli järgi põhimõtteliselt. Ja siis nagu puhtast tünnist kütust sisse panin 520. No siit loor on moraal siis, värsket kütust tankast. Kütus on väga oluline teema. Väga oluline teema ja sellepärast tehase autosid ei saagi väga täpselt, väga viimase piiri peale käima panna, sest igast tanklast, igast müügikohast, mitte ühe firma, vaid erinevatel firmadel on erinev etanoli sisaldus, on etanoli, ei ole etanoli, on seisnud, ei ole seisnud, need selles mõttes, et nagu häda nagu palju. Kuule, aga ärme raiska aega. Meie aega on kallis jassin teil majas. Jah. Peab saama selle rahast vead ka. No peab saab, kõike saab. Ei lasta mootori meest ligi keerama. Tolli on praegu ma selle võtta võtma. See on tolli järgi. 50 tolli. Pange pool millimeetrit või pange pool milli. Mill on palju võib-olla, aga see... Me paneme selle nukakaardi järgi. No see on ka antud 1,3 milli juures tegelikult. Jaa, aga nemad nukakaart... Seda küll, aga nemad vaatavad seda vaata. Tegelikult tuleb seda vaadata. Et nukakaart on natuke teistsugune. No, meie oleme harjunud selles... Overlapi mõõtma paned meetritega, pool milli paned mõlemad, siis saad teada, palju overlap on reaalselt. No siis on 2,5 kraadi on praegu olnud... Tagasi võtta jälle. Oota, praegu on nullis, see on, eks ju, nüüd... See on varaseks keeratud, jah? Ei ole, see on... Nagu seda sa ei saa praegu mõõda, jah? See on niikuinii, ta on nullis.
no selle järgi on see, et... No praegu tõmmata 5 kraadi. Ei, sa mõõdadki seda numbrit. Ei, see ongi vända. See ei ole selle kohta, see antakse vända kraadidesse. Jah, ma räägingi, et praegu on 5 kraadi, aga meil on vaja 2,5. Siin on ju 2,5. No okei, kui sa niimoodi mõtled. Okei, seda saab sellega paika ajada, kui sa vända... Nii, aga... No jah, et... Tead, on ka siin all kuskil. Lukk on üle veel. Sa liigutad või? Mis siis, see ei olegi nii õnne. Las ta liikus. Nüüd on 8 peale. Keerame 5 peale. Nüüd hakkame. Tuleb nukarat teisele poole ikka. Vale koha peale. Siin kohas olema. Jah. Niimoodi. Nüüd peab nulli panna. Varas on sul lõdva? Ei ole. Või käib vasta serva või? Seal ei ole ruumi. Me tegime sellele endale, sellele vardale, tegime traadist peenikese tiku, vaata, et see kuradi jäme ei mahtunud sinna kuidagi ära aras. Okei, ütleme, et on 40 peale, kui vaatame, kas ta siin. 48 peale enne. Nii, nüüd on üks hing ära. Et niimoodi nüüd on 1 millimeetri. Ja see on siis, näed... 9 kraadi. Ei, 19. 2 kraadi on see üks lõks või? 1 kraadi. 13 kraadi. 13 kraadi enne. Oi, sorry, ma otsin. Peale surnud seisu, jah? Vaatame, mis selle asja ka. 4 kraadi, jah? Lukad keerad ringi. Uskumatu. Uskumatu. Ja mida te kraadite ja keerate ja kellate siin? No meil oli ju jutt, et tuleb maailma parim auto. Mehed ajavad siin põhimõtteliselt jah, poolt kraadi taga või kraadi lausa. Ei, no tegelikult ikka 1-2 kraadi on vaja. Jah, aga ma ütlengi, te teete siin 0,5 ajate ka taga juba. Praegu on tegelikult põhieesmärk on see, et me saaksime teada overlapi nullasendis, overlapi maksimum advance asendis on ja selle sisselaske asendis ja siis me oleme Dünos sinuga koos ja siis ma ütlen sulle, et kuule, keera 3 kraadi hilisemaks väljalaskenukka või varasemaks. Ja siis me saame kohe kajastuse seal graafikul, kas see asi oli õige või ei olnud. Ja sa pead näitama mulle näpuga, kuhu poole keerata ja muidu ma keeran... Jah, ma näitan. Ja teiseks see ka, et näiteks bensiin, etanol ja siis metanol kõigiga on tegelikult see nukade ajastus hoopis erinev, sest et bensiin põleb plaavatusega pauh ja on ta sealt klapi vahelt väljas. Etanol põleb aeglaselt ja metanol veel aeglasemalt ja see eeldab jälle omakorda teistsugust nukkvälli asendit. Aga las Tõnn möllab siin, vaatame. Mõõdab nüüd referentsiks sisse laske ka ära. Ahah, see praegust jäi korraks seisma siin, jah? Nüüd hakkabki keerama. Jah, sa ei saa keerata seda tagasi. Ei, mul ei olegi advance'i vaja, nüüd on standardid. Nullasendit praegu. Jah, ja nüüd keerad, näed, lahti. 1 millimeeter. Ja see on hiline. Jep. See on siis 10. No ongi miinuses. See on negatiivne, jah. No kui sa keerad positiivseks 30 kraadi, siis on 20 kraadi overlapi tekib. See on niisugune ökonoomne tänavapill. Ei, no see nukuvõllil on ka teema. See on oma kraad ka. See peaks sõitma põhimõtteliselt 10 kraadi oleks kogu aeg. Keera nüüd maksa advance'i, vaatame palju siis on. See on 30 kraadi on see, pane sinna otsa.
No sa saad selle testi ära teha praegu. Keerad nukast. Ei saa selle keerata otsast. Ei mahu ka? Ma pean kaasa keerama sellega. Ma keeran ka siit. Kahte asja korraga keerama. Et kui ta on negatiivne, siis me keeramegi ta kuhugi juba teades seda, et mida meil vaja on. Kui sa saad nuppe keerata alguses, keera alguses nupp põhja. Ta on mul advance'is. Mul ei ole retardi vaja, mul on advance vaja. No aga keera sa. Ei, aga siis sa peadki keerama selle põhja ja Ongi, saad põhjas. Nii. Ikka tuleb juurde. Tuleb 55 kraadi. See peab olema siin pool. Jah. ja ma mõtlesingi, et ta keeras mõlemad korraga. Sellepärast ma seda peale hoidsingi, vaata. Ma keerasin enne sellega, ma keerasin tagasi, ehk siis see nupp ja paigale. Ma seda ei pannud tähele. Ma pean paares keerama ja nüüd on see... Nüüd on 50, ei ole rohkem, 56, 57. Ja siis ta keerab 66 kraadi. Nii, kokkuvõttes on siis meil 45 on põhimõtteliselt overlapi. Kui jah, see... 45 overlapi ja okei, nüüd vaatame selle, mis me siis välja laske nukaks paneme. See info jääb juba saladuseks, selliseid infosid majast välja ei jagata. Veritseb Veritseb jah? Juba hirmul. See on siis Redline'i oma või? Mis see veritseb ei ole? No ei ole kompi oma on see. Ei, Redline on see, mis veritseb on. Ma olen permatex üldse Siukas. See on eriti kleepakas. Neid aineid peab kasutama selle jaoks, et kui see mootor nüüd jääb mõneks kuuks seisma näiteks, et siis õli ei valgub ju vahelt välja. Meil lased tal seista, see läheb... See on päevade küsimus. See on 24 tundi ja see läheb käima ilmselt. See on sama see ka, kui praegu sa ju pujalt käid selle vändaga ringi, kui õli juurde ei tule. Ja see kleepuv aine on ikkagi sul vahel. Jah, ta ei tule nii lihtsalt välja sealt. Jees. Anna pea välja. Vaat see on see lifehack või? Lifehack, ära näita teistele, siis näitada. Pudelist tehtud. Pudelist tehtud Simmeri paigal sabinu. Pudel on natuke väike, vaata puudu jäi, muidu oleks saanud täpse vaata koonuse sellest kraest. Suuremad pudelid. Vale pudel oli vist. Natuke vale pudel oli, aga sellega saab ka. Ma arvan, ei ole ta. Lükkab juhti peale. Oi, kui ilus tükke. See on küll ilus tükke. Koputas ikka seest tühi. Kopp-kupp ära välja tule. Tohi siuksed nalju teha, on ju? See on nii kõva tükk, et see keps ei taha siit läbi tulla. Ära hakka, kurat. Ma olen iga mootorisele ehitusega teinud mingi nalja, et näeme aasta pärast ja siis 6 aja pärast on lahti kõik jälle. Tavaliselt on niimoodi, on juhtunud niimoodi, et teed ilgelt tähtsalt ja hoolekalt mootori ja siis ennem võistlusele esimene katse ja siis võtad lahti, siis paneb prügijuppidega kokku ja kestab kuradi mitu aastat. Jah, mul on üks prügimootor, kestab see siiamaani, see viimane VQ versioon, mis me tegime nüüd. No jah, ma räägin. See on nüüd, ootab, ma ei tea keda, mida. Ma ei tea, mis ma tegin taga. Ei, mul oli see plaan, et ma panen... Sul on ju mingid autosid on. Must see on olemas, vaata. Mul on see kruvikompressor ja see tigu. Ma mõtlesin, panen mõlemad peale. No pane mõlemad peale ja siis tulen sinu juurde. Altechi ka ennem panema. Jah, mul on see vana juhtmestik, mis ma võtsin sealt teisest autost Altechi pistikutega. Et me saame ühe Frankensteini ehitada, mida keegi teinud ei ole. No vaat siit saite uudise. Aga ma ei tea, kuna see juht. Sul on ju täiskohaga YouTuber oled, vaata, sa pead tootma niisugust asja. No vaata, kui nüüd see mootor kestma jääb, siis hakkab raha üle jääma ju. No võib-olla. Rohkem ei räägi siin kohal. Ei räägi. Vaatame. Oi, ma juba ootan sellega saaks sõita. Nädala pärast juba ju. Ja ma tahan ise sõita. Ise sõita. Ma kogu aeg pean seal koha peal paarutama, et tahaks ikka kuradi minna ja... Sa vist peaaegu mahud sinna rooli taha ära vist või? Kuule, kui Dünos mahtusin koos läpakaga. No jah, aga siis on rooli küljes. Ei ole jah, seda küll jah. Need purgid on kinni või? Proovi neid ka korra, äkki on kinni või? Panid tehasest kinni või konda? Küll näeb, kui lekkima hakkab. Valmis. On jah? Kohe saab. Aga nüüd tuleb järgmine rutu ette võtta. Laupäeval käib juba, ma kuulsin.
ja, no see ongi kõige hullem, et laupäeval juba käib ja see tähendab seda, et mina ei saa ju kuradi maipüha puhul teha ju korki lahti. Ma saadan videot sulle, kui hästi käib. Ma tegin seade valmis ju. Jälle toll mõõdus kõik. Ma üleval tegin ju seade valmis, nii et ma arvan, et nüüd ei ole muud kui see import või download ja full throttle on ka olemas. Dünograafik ja valmis. Ma saadan sulle eelmise aasta dünograafiku ka ja siis on valmis. Valmis ju, et ei peagi käima. See on nagu chip-tuuning kaugelt, remote ja valmis. Chip-tuuning, jah. Ma ka toll mõõdus kordi komplekti ostma. Ilus näeb välja küll. 1/8, miks see aga kuule, Kaspar, sa pead ju järgmise võtma ette kohe. Jaa, põhimõtteliselt, ma ei tea, nädala pärast tulevad teised jupid ja siis läheb teine mootor. Ja sealt on ka veel nädala pärast, peab see auto olema meil ka koos ja juba sõitma. Oota, minu see oli see trennimootor siin või? Sinu trennimootor tuleb. Ma siis teeme sellest eraldi saate su trennimootorist. Sinul on see lahja mootor. Ahah, aitäh!